Agus den cheacht Mhata dearnach tá muid chun féchant Réiteach Fadhb, rud atá anán tábhacht agus tú duine de chuid Mhataí. Nis tá go leor de seo clúdathe thar an tréimhse, ach tá muid chun féchant na gnéthe tá fíorthábhachtach agus tú Réiteach Fadhb. In chéad rud ná, lé an ceist faoi go, chúlta mé rá é sin go minic. An darrod eibrig amach cén tolas atá agat, agus cén tolas atá ag teastáil. Taring léráid nó scríb iver Ábhar chun cabhrú leat, an Ábhar Réiteach dar nóin, iver a cethair. An simú, dealú, méadú nó roinnt a bheith a dhéanamh agat. Den an sim, cur lipéidí na freagraí difriúla, agus ag deireadh nó an tábhachtach, Scoil ag deireadh raggar tú an ceist. Nis tá 5 bhata le Réiteach amsa agus tá mé chuna dhéanamh inis ag úsáid na teoiricha sin. Chach mé 68 euro 40 cent 28 póstéir a bhí Cén price a bhí gach póstéir? Le mé ríiste. Chach mé 68 euro 40 cent 28 póstéir a bhí Cén price a bhí gach póstéir? Nis, cén tolas atá agam? 68 euro 40 cent 28 póstéir. Mar sin, tá is a going gohfuil 28 póstéir, scríb mé P a gur póstéir, cartam le 68 euro agus 40 cent, agus cén price a gur póstéir amháin gach póstéir, níd an tolas sin agam. Nis, an nine mé méadú, dealú, simú nó roinnt. Caitham is a fáil amach céad é ceann amháin, nuair tá 28 a rólas agam, so tá mé chun roinnt a dhéanamh. Nis, 28 agus tá tú áchar isteach 68 euro agus 40 cent. Roinnt ada atá an seo, tá mé chun é seo bhíú díobh. Nis, brenn go cuaireamach. 28 isteach 6, nó 6 roinnt 28, cén pe bailach atá agat, bhfuil tú ná leis sin dhéanamh? Níl, chuir tú nád ag an mar. Tá sé chomá beidir an córtha chuir isteach go tús ríist, ag tús. Nis, 68 roinnt 28, cé bhéad 28 rach isteach 68? Beidir péire dearhin, fechamuid. Déine muid an méadú an seo le fáil amach. Dó fá 8 sin 60, dó fá dó sin 4 agus 1 sin cúig. Nis, má tá an iveró íseal begart ceann eile chuirsteach an, má tá an iveró ard begart ceann níos lua chuirsteach. So, téint sé isteach gáúr, ceapan go mé sé sin ceart, fechamuid, dó fá fé 8 sin 56, tá an sum déanta agan in sin. Nis, banna muid é sin ón 68 le fáil amach cén fuileach a bheits agan. 8 banna 6 sin dó, 6 banna cúig sin 1. Iontach, níl an fuileach rá ard, ní féidir leis bheith níos múna fé 8. Nis, an chéadú deile na tógadh tú síos an nád. Nis, fethe 8 isteach i céad fethe. Ná tá samsa fethe fá cúig sin céad. Mas an beidir go mé cúig uair ó ard. Buna mé trí las ceithre uair. Ceithre fá 8 sin 32. Ceithre fá 2 sin 8 agus 3 sin 1. Iontach, níte sin ó ard. Cuir mé funca isteach agus scríb mé ceithre uair ag an mar. Tá sam gúil ceithre fá fé 8 chuirm le 102, scríb mé sin isteach freisin. Dheoch mé má cén fuileach atá agam. Nád banna 2, ní mé anna sin íana. 10 banna 2 sin 8. 1 banna 1 sin a nád. 1 banna 1 sin a nád. Agus nis tugam mé an ceithre síos, agus chuir mé an aice sin 8 é. Nis, fé 8 isteach an 8 ó ceithre. Cé bheith dúir más tú? Sin beag nach trocha agus seo 8 ó hertar gáú 3 huaire, beidir 3 huaire, buna mé 3 leis sin. Fé 8 fá 3. 3 fá 8 sin fé ceithre. 3 fá 2 sin 6 agus 2 sin 8. Iontach, 3 fá fé 8 agus tá 8 ó ceithre aibí amach am hana hain. Chuir mé sin isteach an seo. Sin ceithre ban as a ceithre sin a nád, 8 ban as a 8 sin a nád chomá. Tá muid fáca agus níl éon ílach fáca agan. Cídínte sin go neach sé isteach chorm. Ach, cá mé seáil dús an ninin se sin cíal. Fé 8 isteach 68 euro 40 cent. Seo beag nach trucha, seo beag nach 7. Trucha isteach 7 hertar gáúir, rún beag níos múna gáúir, so duine an mar agra cíal, 2 euro 43, agus a ragar mé an ceist,
céim price a bhí ar gach póstéir sin póstéir amháin d'oibrigh mé amach céim price a bhí ar cheann amháin. Tá mé sásta le mar agra denan sé cíal agus streagar mé an ceist.